Despues di un reaccion positivo ricibi pa comunidad di Aruba, Fundacion Anti Droga ta lansa su di tres temporada di documentario basa riba bida real. Den e serie di documentario aki lo ricibi un variacion di storianan real di personanan cu ta sufri di un adiccion y otronan cu a logra surpasa esaki pero cu te dia di awe ta biba e consecuencianan. Personanan cu ta lucha cu problema di salud mental y trauma cu a conduci na adiccion na medicina. 37 aña pasa, fada a wòrdu fundá ku e propósito pa prevení e uso i abuso di droga i alkohòl i otro tipo di adikshonnan riba nos isla. Resientemente fada a start ku un reto nobo unda nos ta brinda prevenshon ariba kuido di salud mental. E propósito di e dokumentario ta pa komunidat ta na altura di e orígen, faktornan entre otro problemanan soshal, desbalanse den famia, abuso seksual, emoshonal i físiko, trauma, mal amistat ku por kondusí un persona ta tuma desishon pa hasi uso di un supstansia legal òf ilegal. Salud mental di un persona ta dependé entre otro ariba kon e ta wòrdu kuidá i skuchá durante su infansia. Hopi bes nos no ta mira e fruto di esaki di biaha, ku añanan e konsekuensianan por afektá e bida di un ser humano. Ta importante pa rekonosé i aseptá ku e uso di supstansia legal òf ilegal por kondusí na problema ku salud mental i problema ku salud mental por hiba na uso di droga òf alkohòl. Den e dokumentarionan komunidat di Aruba lo presensiá storianan ku outorisashon di kada un persona ku tabata dispuesto pa konta nan realidat. Kada storia su kontenido ta diferente, remarkabel ta ku tur e storianan aki tin efekto ariba e salud mental. No solamente di e personanan ku ta pasando den adikshon, pero tambe di su sernan kerí. Adikshon no konosé diskriminashon, e no konosé kolor, ni rasa, ni religion, ni sekso. Adikshon por bati na porta di kualkier ser humano. Tin ora, trastorno mental por duna un ser humano hopi miedu. Bo ta pensa ku bo a pèrdè kontrol di bo mente i ta parse ku Nada no ta cuadra cu realidad. E por duna bo e sentimento di mira bo bida draai ariba un autopilot, unda cu abo tin casi nada di control ariba dje. Hopi bes nos ta neglisha casi nos no ta papia mes ariba e topico di salud mental. Trastorno mental por bati na porta di un ser humano na diferente manera. Den e historia aki, nos lo skucha kon problemanan familiar i trouma ku pèrdida di un ser kerí ta krea trastorno mental pa un hóben. Un hóben ku a tuma e kurashi pa buska ayudo pa yuda su mes i salba su bienestar mental. Un hóben ku apesar di tur problema ku el a pasa den den su bida, ta lucha tur dia pa ta e mihor vershon di su mes. No ta semper situashonnan den bida ta fásil, pero si nos tuma kontrol, informá i eduká nos mes, nos por yega na e ayudo profeshonal pa salbaguardiá nos salud mental. Mi ta hopi agradecido na Jenny y na su amistad pasobra den tur cos e ta un voorbeeldfunctie. Sorry. Mi nomber ta Eunice Alberts, mi tin bintiseis aña di edat y mi ta un docente di skol basico y mi ta den klas zesde awor aki nan. Ya, ken ami ta? Mi ta un persona hopi sportief, mi ta gusta deporte, voetbal, volleybal, leu a leu sa kore, mi gusta hasi zumba. Mi ta un persona ku ta gusta skibi poema, tambe gusta kanta, baila, pues esei ta ami. I awe nos a bin papia tokante un topiko basta pisá, pero tòg e mester tuma lugá kon ku bai bin. Awe nos a bin papia tokante salud mental. Ok, mi niñez, honestamente mi no por konta en detayes, pasobra mi no ta kòrda mashá. Antes aki a bin dor di ya trauma bo por bisa. Situacionnan fastioso cu a pone presion riba mi como un mucha chikito, pero locual cu si mi ta corda ta cu mi tabata bishita Maria School bou di guia di juffrouw Alba y mi tatin un docente eynana cu tabata mi anker, pues durante mi niñez mi cas no tabata un safe haven, pero mi school si tabata un mi safe haven. Anto mi ta corda cerca juffrouw Carmen mi por a bay y uit mi mes den tur emocionnan. Pa mi, mi compara mi niñez cu otro hende mi ta haya uno no. No mucho normal, pasobra ya cu un edad di dies aña ora mi mama cu mi tata a separa for di otro, mi ta tin mene e trabao pa ta e pilar di mi mama, anto como mucha ora bo tende e palabra enanan, ya bo ta gavanuit, ok, mi mester ta fuerte, pues emocionnan, yoramento, harimento, esey no ta un opcion, dus sea para firme, anto locual cu bin bo ta deal cu nele. E manera como a wordo lanta tambe na cas, mi mama ta ta presente, mi oma cu mi opa tambe, Bo por bisa basicamente mi a wordo lanta dor di mi oma cu mi opa y mi mama ta ta mas focus riba mi dos rumannan cual mi ta agradecido p'esey. Ya, nos ta ta un famia hopi religioso den banda di nos ta Rooms Catholic pero tambe cu e poco parti di protestant dus nos ta ricibi, bautisa, confirma como catolico pero nos no ta sigui tur e ritualnan manera debe ser pues mi a wordo lanta cu nos no ta crea nos no ta Como esta kere den e imagennan, nos no ta kere den e hostia. Tambe mi a wordo lanta hopi sera, dus tocante emocionnan nos no ta papia, nos no ta brasa hopi, no ta duna sunchi, dus hopi cariño no tabata tin, dus mi famia tabata hopi sera e parti enanan. E tempo einanan como mucho no, pasobra mi a wak e mas como un trabou pa ta ya e steun pa mi mama, e steun pa mi famia, e steun pa mi ruman. Dus bo por bisa na un edat yong caba mi a pone mi mes na banda pa mi por yuda otro hende, pues den e caso aki na mi famia. Dus como mucho mi no a reconoce esei-nan, pa mi ta ta trabou mi ta ta haciendo. Mi hubentud ta un rollercoaster of emotions y hopi situacionnan cu te ainda mi ta pensa ki mi shim hinca den nan. Pa cuminsa mi a bay Mavo y Havo, mi Mavo mi a haci na Colegio San Antonio. Na Mavo el a cuminsa eerste klas a bay super bon, tweede klas el a cuminsa bay di dwars. Aki nan ya como tiener bo ta ervaar diferente situacionnan cu eigenlijk ta trigger emocionnan cu ta bin bek na halto. Mi por ehempel tweede klas mavo mi no ta tin contact cu mi tata at all y esaki a pone mi rebeldia echt pisa. Mi ta rebeldia cu mi opa, oma, mama, hasta docentenan na school cu mi medestudentnan tambe. Op gegeven moment no ta tin un control mas riba mi mes. Y ya, y un hende no por a controla mi tampoco. Mi a cuminsa bebe pisa cu mi diescuater aña, pero scondi souiso, pasobra mi mamanan no tabata tin un idea. Anto esaki ta tin te maken cu group of friends. Despues di scol nan ta trece alcohol, nos tabata bebe pisa. Anto esey tabata mi way out. Op gegeven moment e no, ni esey no tabata yuda mi mas. Anto mi a cuminsa cu self harm. El a cuminsa di dal mi mes. Bira blou. Despues, sin no ayuda tampoco, mi a cuminsa ranca cabey. Awor ki nan mi ta pelon na banda. Sin no ayuda tampoco y mi a end up na corta mi mes diferente parti. E tabata con un roller coaster of emotion, mi no tabata comprende mi mes, mi tabata lash out pisa. Anto den esaki, mi tweede jaar na mavo, final di aña escolar, nan a bisa mi bo por bay over, pero nos a dicidi cu bo no ta bay over aan de hand van bo houding. Paso cu e houding nan bo no por bay derde klas y bo no por sigui bay vierde klas. Dus den un manera of otro e momento eynan mi a rabia, pero awor kinan mi ta agradecido pasobra si meneer Tromp, juffrouw Nicolaas y meneer Lee no a pone man pa stop mi, mi no sa na unda mi ta para awor kinan. Nan a bisa mi sea bo ta cambia bo actitud of nos no sa unda bo ta bay end up y mi ta agradecido di esey. Dus manera nan a break mi pisa, miho miho bisa crioyo baha mi scama. Mi a mi a realisa ku mi mester ayudo, mi a bai buska ayudo, mi papia ku mi mama, nos a bai dòkter di kas, dòkter di kas a verwijs nos na psicoloog, anto enanan mi a kuminsá mi tratamentu. Kon pa anda ku mi emoshonnan pasobra mi no tabata tin e tools. Dus ora mi rabia ki mi tin ku hasi, ora mi ta tristu ki mi ta hasi, asta ora mi ta ta felis kiko mi ta hasi. I ya, di einanan e tratamentunan a bai bon, mi a keda bou di behandeling pa sinku luna. Despues di e sinku lunanan ei, segun psikoloog mi ta ta kla pa bai. I bèrdat, mi mavo periodo despues di einan a bai bon. Mi a bai havo despues, Colegio San Nicolas. Mi vierde a bai bon i mi vijfde atrobe e emoshonnan kuminsá bin ariba. Paso esaki ta te maken ku e stress ku mi ke gradua, mi ke kaba mi havo pa kaba. Anto ya, bo tin e preshon di ta perfekto. Paso mi a lanta den kantamentu, pues ta ta kanta diferente festival, tabata baila diferente okashonnan. Dus bo por bisa e wowo di públiko ta riba bo. I esei a krea un imágen pa mi òf un. Manera di pensa ku mi mester ta perfekto kada biaha. Anto si mi no slag esei ta kibra e e perfection ku ami ke logra. I ya, di nan a mi a slag bèrdat, m'a sigui bai ipa e ora, anto na ipa ya el a bira pio bo por bisa. Sí, ègt. Mi ta ta gewoon pa mi no rekonosé den kiko mi ta pasando. Mi ta tin diferente hòbi, manera mi a bisa, mi ta kanta den festival di tumba pa asina mi por distraí mi mes, a kanta den e festival Himno y Bandera, den dande, ta ta baila ku gruponan di baile, ta ta hasi diferente spòrt pa mi djis no sinta ku mi emoshonnan anto deal ku nan. So, e ta un manera di bisa mi ta ta kore pa lokual ku mi ta sinti. Anto pa mi e momento einana mi ta ta keriendo ku mi ta ta hasiendo lo mehor, pero e ta ta lo kontrario pasobra mi ta ta keda build up e emoshonnan aki i op gegeven moment el a el a rementá. Anto ora el a rementá no ta ta un explosion chikito pero sino ku el a rementá pisá ku mi ta ta na e punto di gewoon kita mi bida. So, I was really done with it. Ya, e ta ta sinku aña di wanta emoshonnan abou, dus vanaf eerste ipa te ku vierde ipa mi ta ta wanta emoshonnan, anto e lokual ku pone mi lose everything ta ta ora mi a pèrdè mi omo. E ta ta un piskadó, el a kai na lamá i esei el a bula e switch sin ku mi por a handle nada, anto ora e switch a wòrdu bulá esei ta ta kuater aña pasá el a Fayesé. Anto te aña pasá m'a bin kuminsá verwerk e susedido kiko a pasa. Dus te aña pasá novèmber tur e emoshonnan kinanan a bin alive bo por bisa. Dus mi ta tin miedu di drumi pasobra mi tin miedu ku mi drumi un hende fayesé òf mi ta tin miedu di drumi ku mi no por a lanta for e soño. Mi ta tin miedu di papia ku hende. Mi ta ta asta òf ainda mi tin miedu pa ta den grupo di hende, dus un grupo grandi di hende. Dus mi no ta ta funshoná mes. Dus na novèmber. E ta un rollercoaster, mi ta ta ègt den un dip. December mi a purba dos biaha pa tuma mi mesun bida, danki Dios esei no a pasa. Di december, januari a yega, pero ainda mi ta den mi dip, anto mi amiga a bisa mi bo sa ban hasi algo ku ta kambia e mood. Anto el a hinka mi den e concurso di Miss Aruba Online i nan ku mi ta ta kier of no mi mester refleha riba mi mes, anto. Bo ta reflehá, adaptá, anto ta keda na abo kon bo ta bay kambi'é, lokual nunka mi no ta tin e oportunidat ei nan, dus mi mana ta ta forsá pa hasi esaki. Miéntras mi ta ta hasiendo e, old habits a bin bèk, mi a kuminsá dal mi mes, kuminsá ranka kabei, kuminsá kòrta, pero el a eskalá tambe ku mi ta ta kuminsá kima mi mes, so mi no ta ta por mas ku e emoshonnan i na mart ora mi a haya mi breakdown pisá pisá ku mi a hasta spanta mi mes, mi a bai te na eerste hulp. Pasobra mi ta tin miedu ku mi ta hasi algu ku mi kurpa, pues mi no ta ta konfia ni mi mes ku mi mes. Dus mi a bai eerste hulp di biaha, nan a yuda mi di biaha i siguiente dia mi ta mi a bai respaldo pa haya afsprak. Anto einan nan bin a bini na haltu ku ta gewoon traumanan di ora mi ta ta chikitu ku nunka mi no a verwerk, e pèrdida di mi omo riba dje ku tampoko mi no a verwerk pasobra Mi omo ta ta meskos ku mi ruman hòmber, anto ya mi a pèrdè gewoon onverwacht. I mi no ta gaña ainda, mi ta bringando ku e emoshonnan kinan, pues aseptá lokual ku a pasa. Ainda mi ta ku e mesun emoshonnan, tin dia mi ta ègt den mi dep ku mi ta loko pa hasi algu, pero looking back bo ta wak tur e esfuerso ku bo a hasi ku esei ta manera no, you can do it, it's just a bad day, not a bad life, so one step at a time. Ta tin varios, mi ta tin un poco PSTD, pues miedo di drumi, paso mi hende ta bay fayece, paso ya asina mi haya sa cu mi omo a fayece, dus mi a wordo lanta for e soño cu el a fayece. Tambe mi ta haya anxiety, dus out of nowhere mi ta cuminsa suda friu, corto di rosea, mi curpa ta cuminsa tembla, mi por hasta cay flauw. Esun mas erg cu ami ta ta haya cu mi ta scucha stemnan, anto specific mi mesun stem. Ku ta ta bisa mi, bo sa bo no ta sufisiente djis hasié pa kaba, like bo sa ku bo ke hasiel djis djis hasiel e desir den lokual ku e ta ta kermenta kaba des pone un fin na mi bida. Anto esei ta ta echt un struggle dia pa dia ku op gegeven moment mi no por a lanta fo'i kama mes. El a stroba mi den funshoná den tur sort di área di mi bida, mi bida dus mi trabou, mi bida personal, mi ta ta gewoon sera den kas, mi no ta kier sa di nada, mi no kier sa di niun hende tampoko i ya just leave me alone. I apart di esei ya depressie kon ku bai bin ta bin ku nele, anto tambe un poko self guilt, dus mi ta ta kulpa mi mes masha hopi mes. I ya awor ki nan mi ta siña ku lokual ka pasa. A pasa, mi ta aseptá, pero no ku ta ta mi fout ku el a pasa. I awor ki ta kuenta di rekonosé, adaptá i purba kambia. Ya, pa kuminsá mi a open up di lo kon mi ta sinti na un amiga hopi kerí pa mi, anto el a bo por bisa tene mi man den tur e stapnan ku mi mester a hasi. Ku una bes a bis'é ku eigenlijk mi ke pone fin na mi bida, e ke mi nope, you're not doing that, nos ta bai buska ayudo. Mi a bai na dòkter di kas, el a duna mi verwijsbrief, mi a entreg'é na respaldo, pero nan a bisa mi ku ta un wachtlijst, anto e wachtlijst ta basta largo, dus bo sa un poko pasenshi. Pero dor ku mi a haya e breakdown asina pisa ku mi a end up na eerste hulp, nan a bisa ku nan no por warda mas i nan a atendé mi di biaha e siguiente dia. Dus e ta un poko bittersweet. E moment pasobra mi mester a haya breakdown asina pisa ku mi por a wòrdu yuda di biaha. I na e mes momento mi ta agradesido ku mi a wòrdu yuda di biaha tambe pasobra si mi no a haya e ayudo mi no sa na unda mi lo ta para. Pasobra mi ta kòrda na e eerste hulp mi ta ta bisa e psicoloog si boso nan no yuda mi awe mañan mi no ta bai tei. Pasobra e ta un manier van bo por bisa menasa. mi mes pa mi wordo yuda. Anto het was niet leuk, pero e momento einan mi tabata echt desespera, pas mi no tabata confiando mi mes. Y ya dor cu el a bay asina lihe, asina bruto, asina extremo a wordo yuda di bia y awor aki mi ta bao behandeling door e psichiater, mi ta tumando medicatie y awor aki ta cada pasa un luna mi tin afspraak cu mi psichiater. Esey ta bayendo bon si. Sí, e ta yudando mi pasobra manera mi a menshoná mi no ta komprondé òf mi no tabata komprondé mi emoshonnan i mi no tabata konosé mi triggers. Awor kinan mi sa kiko ta mi triggernan, mi sa si sierto kos pasa mi por saka afó ki emoshonnan lo por bini anto kon pa handle. Por ehèmpel si mi ta hopi tristo sea mi ta pinta òf mi ta skibi poema. Si mi ta hopi rabiá, ta bai lamá parti atardi, dus esei ta ègt un must pa mi por trankilisá mi mes òf si mi ta ègt sinti desmotivá, mi tin un spil speshal na kas awor akinanan ku mi ta papia ku mi mes, dus bisa kosnan positivo di mi mes ku por bring myself up. Dus eseinan ta e téknikanan ku mi ta siñando awor akinan. Mi ta papia di dje pasobra bisa ku tin mayor no ta aseptá e kos. Ok wèl mi mama na promé instante mi mama haya difísil pa aseptá pasobra ya kaba e tin nos ta tres ruman i mi tin dos ruman kaba ku nan salud mental no ta den balansa anto awor ki nan a bin un mas dus komo mayor mi por pensa oh my gosh tres yu. Ku tur tres problema mental dus mi ta sinti ku e ta sinti poko kulpabel pero no mami bo no ta kulpabel mi ta hopi agradesido si ku mi mama ta mas open awor ki nana pa papia mi por papia ku mi mama kon mi ta sinti af en toe si mi ta klap dicht for wat betreft mi tata mi tata ta un persona hopi religioso pues Pele, si nos resa, e ta bai. I un parti e ta funshoná pa mi, dus ora mi ta resa mi ta sinti mas trankil, pero mi no ta sigur si mi tata ta full open about talking talking about it, pero ta bai yega un punto si ku mi ta bai sinta i papia ku neli i konosiendo mi tata mi. E lo haya dificil pero e lo comprende y e lo tuma mi with open arms so esey mi no tin duda. Awel ora mi ta ta chikito manera mi a bisa na skol mi ta tin safe haven dor di juffrouw Carmen dus e ta ta esun ku ta ta den mi punto di bista e ta ta esun ku a proteha mi y ya despues di basisschool mi a bai otro skolnan grandi mi no keda kontakto y ya ora el a fayesé esei ta un golpe e ora si mi ta no tin hende mas pa yuda mi y te na grandi mi a bin haya mi amiga ku eigenlijk nunka mi no a open up bis'el anto ora mi a bis'el Mi no por gaña, e ta ta e alivio di mas grandi ku por tin, ku bo sa por fin bo ta haña un hende ku ta komprondé bo òf at least e ta purba di komprondé bo den kiko bo ta pasa i e ta actually bo ta haña hende ku t'ei pa bo, pero ora bo ta bisa nan kiko bo ta pasa den dje semper bo ta wòrdu kritiká bèk. Dus por ehèmpel mi a open up ku un persona, mi a wòrdu yamá loko. Mi a wòrdu yamá, bo ta si dus un drama queen, bo ta hasi pa atenshon. Dus e ta hopi difísil pa bo haya persona einan, but then again si bo haya persona einan e ta hunga un ròl grandi pasobra sin gaña si mi no a haya maya mi no sa na unda mi ta. Mi ta hopi agradesido na Jerry i na su amistat pasobra den tur kos e ta un voorbeeldfunctie. Sorry. E ta un voorbeeldfunctie, tene mi man den tur aspecto. Hasta ora mi ta cabes duro cu mi no ke busca ayudo, si e por ranca mi na cabey e ta haci esey pa nos haciele. Dus e ta un manera di bisa e ta forsa mi pero den e juiste manier, dus e goeie invloed cu mi ta busca ayudo. Pues e ta importante cu bo tin un hende pa bo papia cune den kico bo ta pasa, pasobra como persona no tin nada mas dushi cu tin un rea cu ta scucha bo y cu ta comprende bo. Y ya como ser humano nos ta draai riba social social environment dus nos mester tin un persona pa papia cu nele y si bo no tin esey bo ta bo ta limita bo mes e ora como persona tambe. Alright, mi consehonan ta pa cuminsa pa e mayornan no pasobra bo no por wak bo yu su dolor no ker men cu e tey problema mental of ya salud mental bo no por wak-e sino bo ta sintiele si bo ta wak caba cu e movecionnan di bo yu no ta cuadra cu locual bo ta costumbra di wak por fabor puntra nos como tieners of ya tenminste ami como tieners ora mi wordo puntra no tur cos ta bon bo mester paga tino pasobra tin biaha nos ta papia cu boso sin cu nos ta papia cu boso, dus por ta nos ta papia den derde persoon, por ta nos ta saca nos huñanan of saca nos rabia den un forma of otro, esey una bes ora nos ta lash out tin algo severo y tuma tempo pasobra si bo no tin tempo pa bo yu op gegeven moment e ta bay yega un punto cu bo ta bay lamenta y como mayor mi ta kere yu hende no ke yega e punto eynanan y ya pa pueblo henter of pa cualkier otro hende. Don't be too judgmental, no pasobra bo no por wak esei kier men e no tei. Un kòrta bo por wak, dus na bo kurpa, pero un palabra su peso ku ta marka bo kurason bo no por wak ni kuantu bo hasi. I wees voorzichtig di lokual ku bo ta bisa. Si nan ta bisa bo ku nan ta sintiendo bo sa un poko ta sinti poko di depresion of nan ta sinti poko ansiedat no bai yama nan loko pasobra op gegeven moment nan ta bai kere ku nan ta bai ku nan ta loko i e mesun palabra einan ta bai stroba ku nan ta bai haya ayudo pasobra honestamente ami ta tin miedo pa wòrdu marká komo loko so wees voorzichtig be kind pasobra komo humano nos por ta hopi gemeen ku otro nos por ta hopi bruto ku palabra. I ya, manera mi a wòrdu siña, si bo no kia pa nan no hasié ku bo, no hasié ku nan. I semper ta open minded about stuff. So, mental health ta bèrdat ku bo ke kere òf no, e t'ei i mester kuminsá papia mas di djele. Awèl, Eunice, awor aki nan, ta Eunice hopi mas fuerte pará kompará ku e añanan promé. Mi a kuminsá haya mi mi kaminda. Ku mi kier. Mi sa kiko mi kier, por ehempel mi ke bai hasi mi master den special education, mi ke papia mas over di salud mental, mi kier kuminsa ku mi hobbynan bek, so mi a stop totalmente ku esei. I ya, awor aki nan mi ta un persona un poko mas alegre, no tur dia pero nos ta purba, mi ta un persona hopi mas positivo i mi ta un persona ku ta gusta uitdaging, pues mi a siña ku nos no ta kore pa challenge sino no kore pa nan sino kore towards nan so nos ta bai pa nan. Esei mi ta awor aki nan. Bo ta okey? No, mi no ta okey. Porque ay, bo ta mustra okey. Mi no ta papiando di fisico, mi ta papiando di salud mental. Kico ta salud mental? Salud mental ta encera bo emocionnan, bo sentimentonan, bo manera di pensa. E ta e persona mes y tambe tur locual cu ta rond di dje. Bo tin problema cu bo salud mental actualmente? Actualmente si, mi ta haya ansiedad constant ora mi ta den hende, ora mi ta mi so. Mi no ta drumi bon anochi, constant mi ta pensa cu algo malo ta bay pasa cu mi hendenan. Con mi por reconoce cu mi tin problema di salud mental? Bo ta reconoce den diferente forma. Por ehempel, bo no ta drumi anochi, bo ta perde apetit, bo ta distancia di bo hendenan, bo no kier ta rond di hende tampoco. Kico mi por haci ora mi reconoce cu mi mester ayudo? Locual cu bo por haci ta bo por bay na bo dokter di cas y nan e por ofrece bo ayudo, pues e ta verwijs bo na un psicoloog of na un psichiater. Tambe locual cu por yuda bo ta cu bo por papia cu un hende cu kisas e lo reconoce den locual cu bo ta pasando den djele. Sali di adikshon ta posibel. Ta palabranan di un persona ku a biba esaki pa hopi aña. Den e dokumentario aki, komunidat di Aruba por presensiá storia di bida di un persona ku ta konta nos mas di su mes i su añanan komo un adikto ambulante. E ta konta nos kon el a kuminsá ku e uso di e droga di marihuana na un edat hopi yòn i kon esaki a desaroyá te na uso di piedra ku a pone ku el a subi kaya i bira un adikto ambulante. I tambe kon esaki a pone ku na vários okashon el a enkontrá su mes preso i ku e problema di hustisia. E ta konta ku e ta un ehèmpel bibo ku bo por sali di adikshon. Esaki no ta imposibel. Abo mester ke. Den e dokumentario aki Nos por wak ku e uso di droga a kuminsá na skol abou di palo ku amistatnan di mal influensia. Aki nos por wak ku un di e faktornan di e uso di mal amistat i kuriosidat. E ta supliká e hubentut pa keda leu for di droga i amistatnan ku tin mal influensia riba bo. E ta konta nos di su proseso di rehabilitashon, e importansia di obediensia i e gana di kier kambia. Ma bai sera diesshete bia. Mi di meri bia. Mari rini na tuta nuebe luna. Pasobra no no. Hues ki men si bo no tin sufisiente prueba bo no por wòrdu kastigá.